zones où le climat est trop changeant. Dans le temps passé, les terres là sont vraiment suffisantes. Mais à l'heure actuelle, ça ne répond plus. When you have less natural resources available for people, the limited remaining places or spots where you have those opportunities, will be a concentration of people. They will move from one place to another in order to get access to those resources. Everybody fend for themselves, and in that, of course, you have some clashes, you have some problems. Vraiment trouver des moyens pour faire en sorte que les populations vivent mieux dans un écosystème qui est très hostile, qu'on connaît déjà, que l'écosystème du Sahel. J'ai été élue le 17 mai 2021, installée comme maire. L'environnement, selon moi, l'environnement, c'est le centre principal du développement de la commune, du moment que la plupart de la population ne vivent que de cette terre-là, l'agriculture et l'élevage. Mais vraiment, cette fois, à ce jour, il y a eu un changement parce qu'il y a eu la dégradation de la terre, il y a eu la désertification qui nous a amené vraiment à une réduction des secteurs cultivables. De plus en plus, les conflits augmentent. Conflits à l'accès aux ressources naturelles, protection des végétaux, d'espaces de pâturage. Most of the conflict between farmers and the pastoralists, each of them are looking after his asset. I'm looking at my plant, my farm, my agriculture, my crops and so on. You are looking at your animals. So because of limited resources, it's creating really those sort of conflicts. In 2007, the African Union launched the Great Green Wall, a plan that was initially designed to plant a green belt spanning more than 8,000 kilometers across 11 countries. However, every ambitious plan comes with risks. L'idée, c'était comme pour construire un mur. The reality on the ground, what can be done, you just realize first challenge, it cannot be a linear tree planting on 8,000 kilometers. That is not possible. If you look at even some of the land, the rocks, the mountains, the hills and so on, it cannot be a linear process. The second big challenge that makes it not technically sound is that you cannot have an adapted or resilient species of trees that can grow in all these sort of landscape or ecology. Mais après, l'idée a évolué pour repositionner en tant qu'une sorte de mosaïque d'intervention dont le seul but est de renforcer la résilience des populations. Au Sahel, le problème, ce n'est pas uniquement lié à l'environnement, c'est lié à l'éducation et également à la santé pour pouvoir ensemble mener des interventions qui concourent à relever, à rehausser les capacités des populations et des écosystèmes face à tous ces changements climatiques que la sous-région vit. Since its launch, the Great Green Wall Initiative has restored more than 18 million hectares of land, created more than 335,000 jobs, and led to more than $90 million increase in revenue across 11 countries. So all these sudden have created really a new movement of community-led intervention, and for me that is really what is booming on the ground now. We start really seeing the impact or the changing that is bringing. The land starts improving, using the right species, the right technology, the native species, resilient species. In 4 or 5 years' time, they start seeing really what that is bringing. And that's helped to fix the community. Parce qu'au début, nous n'avons pas les moyens pour avoir même le jardin, à plus forte raison château. Et avec cette subvention, donc, nous avons pu avoir un jardin, on a fait des châteaux, nous avons construit une boutique, nous avons nos produits. Et avec le jardin, nous travaillons avec notre propre moringa. Nous n'avons pas besoin d'acheter des moringas qui contiennent de l'engrais ou quelque chose comme ça. L'impact, ça a vraiment changé la vie. Le moringa a une valeur commerciale. Le moringa a pu
beaucoup de familles. Et en plus, donc, il est important de créer ce groupement, mais parce que la production du moringa rentre parfaitement dans la restauration de la terre. The Great Green Wall is bringing back land productivity so that can have more crop yield to address the issue of food security and feed security also for the livestock. At the same time, getting more capital for the communities, for farmers, for the association, so that it gives more opportunity and reduce the conflict related to depletion of natural resources. Nangwada ke gogor ganga ni yora kudim kunu ay kushara kule kukango kanga ni diara kul fansin wal barkano kanda ay kushara wallahi basu busara so ngabandi kandi se subir sayara ilmo sayara sub gotonto ni wona ila so nangona alhamdulillah ila almanesh ko nangu fu ilmo godwana fa. By restoring 5 million hectares, the countries of Burkina Faso and Niger hope to create 65,000 jobs, most of them from small investments across multiple towns and villages. Vraiment, je suis animée d'une immense joie. Nos projets pour l'avenir, nous voulons assez que notre groupement-là, nos activités soient propagées dans l'international, pas même dans le national, jusqu'à l'extérieur.